Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menerangkan cara etika batuk yang baik dan benar. Yang pertama, yang sebenarnya paling bagus adalah menggunakan masker. Untuk orang awam itu cukup masker kain, tidak apa-apa. Caranya ada kayak gini. Langsung dibatukkan di sini nggak apa-apa. Kalau untuk masker kain ini harus dicuci setiap hari ya. Setidaknya ya setiap hari. Atau kalau kita tidak punya masker, kita menggunakan lengan. Ya, contohnya kita batuk. Gitu. Gak apa-apa gitu. Terus ketiganya menggunakan tisu. Nah, itu saya gunakan tisu dari gini. Kemudian setelah itu kita buang dan kita cuci tangan dengan hand rub. Ya. Terima kasih. Jangan lupa share, like, dan komen ya. Terima kasih.